I just come and I performed there, then I saw them, I feel like I should also sing. There you go. Anyone is from Assam? Yeah. Anyone is from Assam? Okay, let me sing some. তোমার ছবি ধরা দিলা গোপনে আই আর তুমি যে মোর উখান মন নিয়ৰৰে চেষ্টা তুপা श्वासाता टिक टिक वाजते धोक्याता धर वाजते धोक्याता. Ali dah baca ni mama.